Kumusta ang biyahe? Napagal ka daw? Marina, pinagluto ta ka na Bicol Express. Pansit pa ito, igwang laing na may siling labyo. Ay, labuyo. Kumusta ang aldaw mo? Ibahan mo ako. Lilibuton niya tong duwaan ka Bikulan. Karo kasi mayon na magayon. Bibigala padpataka daing ibang mumuyahon kundi ika papadabaon taka sagud pa man kita magurang daing ibang papadabaon pa kundi ikaw. Kumusta pahingalo na marabason kita ginagallanta ka pili na't asin mga pang pasalubong.